min alamatil i'timad 'alal amal, ciri di antara ciri orang-orang yang berpegang dengan amal, nuqsanur raja inda wujudiz zalal, kurang harap waktu terjadi kesalahan di dirinya. Nah itu aja handap aja kata-katanya. Mau sarahnya nah panjang. Ya, maksud yang musannif nang kaya itu maksudnya bukan berarti jasidin kita itu bakulir kada, tapi menambah rajin. Jadi maksud sidin mengisahkan itu supaya kita tadi beisi niat bujur, beisi etikat lawan Allah bujur, beisi keyakinan bujur. Nah, lalu kita bertambah rajin lawan Tuhan beribadah. Warab'u himmatihi al-i'timada ala syai'in siwa maulahu. Nah, dan menghilangakan bersandarnya hati kepada sesuatu selain Allah. Itu yang dimaksud pelajaran kita ini. Nah, dimaksudnya adalah supaya kada lagi kita bersandar bakacak lawan amal. Nah, la tazhidu fil a'mal, bukan untuk menghapus amal, kada. Menghapus bakacaknya hati lawan amal, bukan menghapus amal itu. Apalagi misalnya baampih baamal, kada kaya itu maksudnya jasidin. La tazhidu fil a'mal, bukan ma'ampihi baamal. Jadi bahasa kisahnya nang kayak ini. Nah, misal contohlah supaya mudah dipahami lagi. Nah, contohkan nah. Orang ini biasanya bila inya memakai jimat lah, memakai jimat misalnya kancang bertambah kawanian, imbah tak tinggal jimat kena kayu siput dipais. Nah, kiri nang kaya itu keadaannya menandakan inya tuh hati berpegang dengan jimat. Nah, maka dikehendaki oleh Ibnu Athaillah janganlah hati berpegang kepada jimat walaupun jimat tetap dipakai. Itu maksudnya. Lah, jangan mantangan mendengar bahwa dilarang kita berpegang hati bakacak lawan jimat lalu ampih jimat dipakai. Kasihan orang tukang jual jimat terpayu lagi. Nah, tetap aja jimat dipakai. Bahkan guru sekumpul itu malah jari di sini kita Indonesia merdeka ini orang Islam ini nah wajib berisi senjata. Tapi kada sekian bakal lahir pas senjata kita doa. Nah, wirid baca, hizib baca. Karena di zaman wayah ini sudah zaman yang banyak kerusakannya. Nah, itu. Jadi jangan kan bersenjata. Ini guru sekumpul waktu yang sidin yang pengajian tuh. Suasidin membaca yang laras panjang tuh bawa ya Allah. Kita kada kelopong bawa nak ini ya kalau. Nah, maksudnya berdoa bisi senjata. Ada jimat pakai. Tapi hati kita kada berpegang lawan jimat. Nah, itu maksudnya. Jangan sampai kita lalu ampih bejimat. Misalnya inilah. Nah, itu. Jadi guru-guru bahari itu ada berisi senjata. Ya kalau ada berisi jimat, ada berisi bacaan-bacaan, tetapi hati mereka tetap lawan Allah Ta'ala bersandarnya. Nah, kayak itu. Nah. Li'annaha, karena bahwasanya sebab-sebab nang kaya jimat, nang kaya ibadah, nang kaya wirid, nang kaya amal-amal kebaikan itu adalah sababun adiyun bil wusuli ilallah ta'ala. Nah, sabab yang sudah ta'adat untuk menyampaikan orang kepada Allah. Misal orang nih ahli ibadah, gara-gara inya mendengar dilarang berpegang kepada ibadah lalu ampih bungol beribadah, ampih bungol larangnya. Maksudnya tadi bukan kayak itu, tetap aja kita beribadah, cuma jangan mengacak ibadahnya. Nah, sebab kenapa? Sebab ibadah nih itu sababun adiyun, sabab yang ta'adat menyampaikan orang ke surga, sabab yang ta'adat nang kaya banyak, sabab ta'adat menghilangkan haus. Nah, lading sabab yang ta'adat batatak-tatak, walaupun kita paham kada lading yang memberi bakas. Kada lading jam beri bakas dia penggalangan aja tatakan ya. Salah. Nah, sama nang kayak kita orang yang hendak usul ilallah. Sabab ta'adatnya adalah istiqomah bawirid.
Bawirid dalam keadaan beradab itu adalah sabab adiyun, sabab yang ta'adat orang itu sampai kepada Allah. Bahkan di dalam kitab Anwarul Qudsiyah dipadahkan di situ, bila kita bawirid kada beadab, bawirid beribadah kada beadab, maka kita diusir Tuhan. Hah? Paham nanti diusir tuh? Jadi kadakawa sabab ini kadakawa ditinggalkan. Kenapa aja kadakawa ditinggalkan aja, walaupun jangan dipegang, sudah aturan Tuhan yang kayak itu. Sabab kita sampai ke Banjar bermobil, laka sampai ya kalau lalu pihak berjalan batis, aja situ jalan batis, Bangkok sampai ke Banjar batis. Nah, jangan jasidin sabab-sabab yang banyak itu jangan kada digunakan, gunakan aja. Li'annaha sababun adiyun fil wusul ilallah ta'ala. Cuma kita harus tahu itu hanya hukum adat. Sabab itu hanya hukum adat bil wusul ilallah ta'ala. Wala tahqiru ma tantajihu minal ahwal wa ghairiha. Dan jangan sampai kita mahina akan atau merendahkan asbab yang banyak ini. Sebab asbab ini secara hukum adat menimbulkan ahwal wa ghairiha dan yang lain-lainnya. Arti ahwal tadi kayak ini lah. Sabab kita mau belajar sifat 20, timbul di hati sifat ridho lawan Tuhan. Nah, ya kalau berarti dengan maunya belajar sifat 20 itu membuahkan sifat-sifat keadaan hati yang baik. Wa ghairiha dan yang lainnya. Dahulu kita waktu belum belajar sifat 20 ada bersifat ridha, ada bersifat tawakal. Nah, kalau imbah kita mau belajar sifat 20, timbulan sifat yang baik-baik di hati. Ridha, tawakal, penyayangan. Nah, maka dipadahkan di sini belajar sifat 20 itu sabab. Jangan sampai pian berpikir tentang kayak ini nih, pian misalnya lah, bah sabab juga aja, yang ianya Tuhan juga. Kadosa nih belajar sifat 20, bisa ya Tuhan kan anak masuk ke surga, aja bisa ya sini masuk ke surga. Nah, itu kada paham naranya kayak itu. Di dalam rumah, dalam kamar pulang kunci, dalam kalambu, kada mau berusaha berapa bisa keyakinan bujur hanya Allah yang memberi rezeki. Pagar dikunci, masuk ke rumah dikunci, masuk ke kamar dikunci, masuk ke lampu apa aja pulang. Nah, sorangan hanya Allah mendasar rezekiku pasti datang kada kemana, kada kemana aja. Stres ini orang nih. Kada kaya itu maksudnya. Sebab kada boleh kita meninggalkan aturan-aturan Tuhan. Bila Tuhan menyuruh gawi, kenapa? Li'annahu sababun adiyun fil wusul. Karena yang kita gawi ini adalah proses yang menghasilkan secara adat apa yang kita kehendaki. Cangkal bawirid, ikhlas dipasangnya, sabab untuk bawirid, sabab ikhlas, sabab ada sabab-sabab digawi. Maka kebiasaannya bila sabab-sabab ada, timbul hasil. Nah, itu. Jadi ciri orang hendak masuk surga tuh cirinya jangan dibuang. Ciri orang hendak sampai kepada Allah, cirinya jangan dibuang. Walaupun mendung tak berarti hujan, tapi biasanya bila mendung mendarat hujan. Biasanya mendung nih jah, lu pian bernyanyi mendung tak berarti hujan ya pian. Ada bepayungan pian. Sakalinya mendarau basah juga sampai ke begi pelir basah. Hah. Ayo. Jadi kita nih jangan salah paham. Nah, basah dia jas hujan, basah dia payung. Walaupun kita bisi keyakinan yang menghujanakan Allah lain mendong. Maka itu. Nah, li'anna sambungannya li'anna. Nah, ini penting benar jelas li'anna. Di situ ada hilang kalimatnya li'anna zalika. Nah, tambahi zalika di situ. Itu kan li'anna minnatun langsung ya kalau. Nah, li'anna zalika minnatun minallah. Amun li'anna minnatun mubtadanya hilang. Jadi li'anna zalika atau li'anna tilka boleh dua nih tuh.
Karena yang demikian seluruh sebab-sebab yang di atas tadi, nah, ubat masuk jalika di situ. Lah, imbah itu pulang bawirid masuk jalika, beribadah masuk jalika di situ nah. Nah, imbah itu pulang berusaha pian cangkal berusaha masuk jalika jiwa. Nah, imbah itu pulang menggunakan sabab, seluruh sabab itu dari ka. Nah, menggunakan sabab itu apa? Minnatun minallah. Sekalinya nikmat Allah juga. Nah, nikmat Allah juga. Bahkan dipadahkan minnah. Bila minnah ini dipadahkan nikmat Allah yang khusus. Nah, maka yang kayak pelajaran malam tadi ya, kalau yang di kecipiran itu, nah, bila Allah menyuruh kita minum, minum. Maka bila kita minum, mau minum, niatnya bujur, dapat pahala. Dapat pahala berarti minnah minallah narangnya, nikmat dari Tuhan. Karena hilang haus itu, mun hilang haus itu rahmat Tuhan. Bujur-bujur bersyariat, digawi syariatnya. Bila niatnya bujur dapat pahala. Maka syariat pertama yang kita gawi ini minnatun minallah, anugerah dari Tuhan juga. Karena dapat hasil, hasil itu anugerah dari Tuhan juga. Maka jangan sampai kita menyepelekan anugerah Tuhan yang pertama. Kenapa anugerah Tuhan yang pertama? Cakal kita garing baubat, baubat itu anugerah Tuhan yang pertama. Cakal kita hendak dapat duit berusaha, berusaha itu anugerah Tuhan yang pertama. Jangan disepelekan. Sebab bila bujur caranya, bujur niatnya berpahala. Nah, jelas saya itulah.